Бүгүн көҥүл тустууга үс Олимпиаһы иитэн таһаарбыт улуу тренер Дмитрий Петрович Коркин сырдык аатыгар сүгүрүйэн пааматынньыгар сибэкки дьөрбөтүн ууруу сиэрэ-туома ыытылынна. Тэрээһиҥҥэ Дмитрий Петрович огдообут Александра Коркина, правительство чилиэттэрэ, спорт общественноһа, Роман Дмитриев аатынан Олимпийскай эрэллэри үөрэтэр училище иитиллээччилэрэ уонна сэттис норуоттар икки ардыларынааҕы Гран-при турнир ыалдьыттара кытыннылар. Олор ортолоругар Болгарияттан тустуу аан дойдутааҕы холбоһугун техническэй делегата Мирослав Гочев, Белоруссия үтүөлээх тренерэ Валентин Мурзенков, турнир главнай судьуйата Салтан Засеев, онтон да атыннар бааллар. Дмитрий Коркин бу олохтон барбыта 30 сыл буолла. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ улуу тренер үтүө холобурун тутуһан, бу күҥҥэ дылы биһиги киниэхэ тэҥнэһэбит, Саха сиригэр көҥүл тустуу сайдарыгар киллэрбит сүдү кылаатын умнубаппыт уонна бу ыытыллар турнир өрүү баар буолуо диэн этилиннэ. Быйылгы күрэхтэһиигэ хаһааҥҥытааҕар да элбэх хамаанда кэллэ, Россияны сэргэ 30 тас дойду бөҕөстөрө кыттыыны ылыахтара. Турнир субуота, өрөбүл күн сарсыардаттан Триумф кииҥҥэ ыытыллар. Бу дойдуттан барбыта 30 сыл буолла да кинини дьон умнубат билиҥҥэ диэри өйдүүр. Өйдүүллэр, ытыктыыллар, куруук саныыллар. Кини туһунан мин санаабар олох регулярно курдук бэчээтинэн даҕаны радионан да иһиллэр. Ырыалар, тойуктар да бааллар.